Saludi, noas in curtzu de oi, bintises de genarxu duamillaedexiotu, inghitzaus cun sa cronaca, Sant'Uanni Suergiu est stètiu agatau mortu, PC, òmini de corantatres annus, de Carbònia, fiat in màchina in is campus intra Sant'Uanni Suergiu e Sant'Antiogu, est stètiu Un'òmini de passàgiu chi dd'at agatau e nd'at donau avisu. Is carabineris de Carbònia ant pigau in càrrigu sa cosa, ant inghitzau is indàginis. In sa dì de oi s'autopsia at a ponni in craru is càusas de sa morti. Fueddaus de amministratzioni pùblica, sa Baronia, s'amministratzioni comunali at aparixau su programma de is òpiras pùblicas po is tres annus benidoris duamillaedexiotu duamillaebinti, pavimentatzionis istradalis, pratza Cuatro Novembre at essi torrada a fai e traballus de importu po sa cresiedda de Santa Lucia, una cresia nodia e circada de is turistas. Gonnesa, su motocross afestat is primus corant'annus, festa manna duncas domingu in Gonnesa po arremonai su s'assòtziu chi est nàsciu in su millenoixentussetantotu de una truma de amigus apassionaus de is duas arroras. De intzandus funt passaus annus meda e immoi duncas su momentu de afestai una festa chi s'at a fai in s'oratoriu in via Cavalera cun sa premiatzioni de is campionaus regionalis de motociclismu po cantu pertocat s'annu duamillaedexaseti, s'at a inghitzai a mengianu a is dexi e mesu, a pustis is afestamentus po su motoclub. Carbònia, custu merì a is cuatru e mesu in sa sei de sa Lutec, in via Brigata Sassari, s'at a fai una cunferèntzia cun Antonio Careddu chi at a fueddai de sa Corte Costitutzionale. Domunoas, crasi a is cincu e mesu de merì, In su Parcu Scarzella s'assòtziu Domus Nostras at a presentai s'ùrtimu romanzu de Giuliana Carta, L'ultima corsa. Sa relata at essi de Carmen Salis, leturas de Titti Lancellotti e at essi presenti s'autora. Bacuabis, crasi sàburu bintiseti de genarxu a is ses, in su Teatru de Bacuabis s'òpera Scintilla ha perso il gruppo, Una produsidura noa de La Cernita Teatro. Su spetàculu est in su cartelloni de sa rassigna de Teatro Ragazzi po pipius e famìlias chi ocannu est lòmpia a s'editzioni nùmeru dus. Est inghitzada sa rassigna sàburu passau cun momentus diversus de spetàculus, laboratòrius, atòbius cun is artistas in unu cartellu chi at a lompi finas a su binticuatru de friaxu chi 'enit. Carbònia s'at a fai lunis bintinoi de genarxu a is cuatru e mesu de merì in sa sala cunferèntzias de sa Provìncia de su Sud Sardigna sa presentada de su romanzu L'oltraggio della sposa de Ottavio Olita. Reladori su giornalista Giovanni Ronchina, at essi presenti s'autori. S'atòbiu est aparixau de Unisulchis Ischiglia Network, Universidadi Popolari de su Sulcis, intrada a indonu. Sant'Antiogu, martis, trinta de genarxu, a is cincu de merì, in sa sala Sufeti de Pratza De Gasperi, at essi presentau su libru de Bruno Michele Aresu, Del teatro e di Efisio Vincenzo Melis. Impai a s'autori at essi presenti su regista Dario Siddi. Bruno Aresu est insignanti de teatru, apassionau de archeologia, de cultura e de lingua sarda. In sa presentada de s'òpira fintzas leturas in sardu. Igrèsias, aici imparas cursu de lìngua sarda de livellu A. Unu cursu de alfabetizatzioni de lìngua sarda aparixau de ASD Gennarta in cussu chi est su cartellu de I giardini della biodiversità. Su cursu at essi de binticincu oras, s'at a fai su lunis a merì po duas oras in un'oràriu de aparixai impai a is cursistas. In sa punna de su cursu c'est cussu de arriconosci beni sa lìngua sarda, sa normalidadi de sa lìngua, s'identidadi linguìstica, unu pagheddu de stòria de sa lìngua sarda, cumpetèntzias po dda ligi e is normas de importu po dda scriri. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Coranta, chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adios.